Haimena ze ting hegî mai i Ahuingkuame mai kepeikeu zi 20 kum 2023, kam mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme headlines, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Anui ram dei India kedei Karnataka State gu Chief Minister hangge kelâng chi gai lube peu du ze namai tingnaimipui ge pa teseutewbe ze bam gu lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei Reserve Bank of Indiame ne anui ram dei India kedei ge chuna changna leusi teitatew ze bambe du ze naikum kum 2023 lungki ge tew ngga kam ra hangge bankme leine du ze chitau gai de lei ze kacheu lei. Ting ge online ge chukuduime ki kesangbe ziegene haimena mâ nting ra de lei. Zimai ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Japan kedei Hiroshima ge chunage G7 tau kanduibe zai meeting tew ra hangge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du chige ngkeu chang gai de lei ze sa lei. Zai chige meeting tew zai chige ntau kandui rabe ge peting ketiebe gene Russia kedeime nai Ukraine kedeime hereitew zai pesi sia ze bambe ze chuna ria du i makbe ziegene chige du hekikeu gu zai Zelensky du anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi hedau dau dui lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei Jammu and Kashmir Srinagar ge naikum kum 2023 G20 ntau kanduibe hanggene security ki kime du ze kai gai de lei ze sa lei. Anui haimena phone teime leine tei nting ra de lei. Nzimai Karnataka State ge kum riaksena chipau gu pepuaki gene phone ze puakpat zai chigene blast pat de lei ze kacheu lei. Kagene hera ne nggiabe ze chibe chipau kum riaksena pau du ze mâ du tewneu kahereube zane ga lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei ge du Cyclone Mocha natri miduanggabe hera tingkai kechibe wang gu leibe ze pebam pebam zai pe gu state kecham kecham ge zai North East ge du misuangga ze pebam ge wangchang de lei. Chige nzimai tingnaimipui ge Punjab State ge aize Cyclone Mocha natri miduanggabe hera tingkai kechibe peranchibe ze kunta 200 kilometer 77 peranchi gene wang de lei ze kacheu lei. Zai Punjab State ge aize Cyclone Mocha natri wangbe gene ziemmename hangchum penui keringbe ze du ngga gai di de lei ze sa lei. Namai kepeikeu zi 20 kum 2023, kam mai hegî gu Zeme ku gene Zeme headlines ane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze aibe video ze share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking ge nim lei ze tuan di de lei.